Coibimus gemma coibimus odie gemma coibimus coibimus. Ad Taco Bell. Come lo possiamo dicere in latine Taco Bell? Comodo. Tiniolum tacarium. Tiniolum tacarium. Parati sumus ire, parati sumus ire, gemma. Parati sumus. Sumus, sumus parati, imo. Nunquam ad fui tiniolo tacario, nunquam ad ii Taco Bell, toto tempore vitae meae. Quod videtur mirum Americanis, quia gemma exempli gratia saepissime ad fuit tiniolo tacario, saepissime ad iit tiniolum tacarium. Quoties gemma tempore vitae tuae ad fuisti in Taco Bell? Saltem centies, sed non fui tam saepe in Taco Bell imum mater solebat nobis prefere quibus emptos. Sed est quod agemus nos, quia non licebit loqui latine in tiniolo tacario, ergo accipiemus res edendas et petemus domum. Ad sumus iam. Gemma non multum amat hunc locum. Videbimus est con amen. Primum conabor gustabo ancrem. What can I get started for you today? Okay, we want a Crunchwrap Supreme and a Burrito Supreme. Anything else? Nihil. That's all. Any mild sauce? Yes, please. Gemma, cur locutaes Anglicae? Cur non dixisti volo friculam, pliculam, supremam? Ut intellegerer, ne acciperemus nescio quid. Vobis nuntio gaudium magnum, habemus tacum. Manete spectantes hanc peliculam ut videatis quos ipsi quid futurum sit. In toto soluimus octo talaria et sexaginta quinque centesimas partes. Bene. Iam licet edere tacos quia magister David veniet mox ad Americam, et ergo nos spectans non esuriet in cassum edere tacos. Poterit edere tacos, sed male videor. Manete momentum, rectifico. Bene. Ergo, aperiamus, commodo videntur. Meum vocatur Crunchwrap, yes. Meum est burritum supremum. Edamus, dicamusque, quid sapiant, volo aperire ut videam, non est caro, Gemma. Non est caro? Non est. Ego tantum nominavi. Dixi quod dixisti, no? Scio, sed era... Debet in esse caro. Si. Heu. Non est caro. Est caro, sed est minimum carnis. Dicamus... Sunt quarci ores. Dicamus carne. Non esse sicuti videtur in imaginibus. Non male sapit. Bene, non sapit. Meum et imparum videtur ut in imagine, sed hoc solite videtur. In imaginibus videtur valde crassum. Mm-hmm. In sunt licopersica pauca, quic lactuca, sed mihi non displicet simplex puritum ergo. Sapit bene. Est bene salsum. Habet multum casei, lactuca haud displicet. Semper solebam adere fervorem. Puellal volebam facere fervidissimum, nunc acepi tenuem fervorem, ergo. Possum aduc gustare alios saporesimus. Non poteram dici Americanus, cum nunquam adiissem tiniolum tacarium, sive Taco Bell. Subisti nunc ritum. Sic est ritus
initiationis est liminaritas quia nunc fit transitio ad Americanitatem. Istrio dixit nihil melius sapit quam hoc. Istrio. Istrio Italus dixit hoc. Nihil melius sapit quam hoc. Amice mi, nihil intelligis. Quibus genuinus Mexicanus magi sapit. Hic minus sapit. Non habet malum saporem, sed habet tenuem saporem. Ille vere dixit. Ille Istrio Italus dixit omnes amant pizzam, amant pastam, ego sum Italus amo hoc. Amice mi, nesque quid dicam, neque est amicus mihi. Sed, no, bene se habet conari gustare, est degustatio, sive mukbang dicitur. Sed, tu vere non potes conferre hoc cum pizza, licet etiam cum pizza americana, longe melius sapit. Quam hoc. Iam novimus ubi optime edere licet lutetiae. Sunt tres popinae genuinae hic propriae loquet. Commendo Trollingers et Perry's Barbecue sunt bonae popinae. Sed talis quibus immanitur ubique ergo ubique terrarum Americanarum. Rectem bones. Ille Istrio plorabat non esse in Italia. Tinniolum tacarium. Non video se tamporandum. Sed Mexicanus quibus est mihi praedilectus, et deest Italiae cilantrum. Sic, ergo hoc est dolendum, deesse cilantrum. Quia sine cilantro non est quibus genuinus. Ni fallor vendunt, sed est sicum. Ergo, quid dicam, est aliquid tristitiae. Deceptus sum, ab imagine, ab illo histrione, est ne satis edere hoc, non est satis quia aliquantum ad hoc esurio, sed nolo edere amplius. Ad hoc esurio aliquantum. Mihi multum placet culter iridescens, iridalis, coloribus, multum placet. Iridescentibus coloribus, iridalis culter coloribus, complementum limitationis. Iam est senex culter. Est primus culter quem emi in America. Videtur vaporisonus culter, multum placet. Gemma, ergo quid dicis tu? Quid putas tu? Erat ne operae pretium, ire ad tinniolum tacarium? Scilicet quia expectabas diu adire, sed non placuit quibus. Mi ide, non li dicere non hoc. Bene sapit, non neque sum decepta, expectabam aliquidus hoc, sed non laudo un quibum. Sic, scilicet. Non elevo, est quod est. Finis. Valete.